keujadian karamah Saidina Ali baroe jih. Watée Saidina Ali mantong udeb, watée ka geukalon lé Saidina Ali ureuëng batat-batat bak watée nyan, watée Ali jeuet keu khalifah, Saidina Ali geunaseuhat ureuëng nunggu, nak meujeuet lagée Saidina Ali mungken le göt akai geutanyoe. Saidina Ali teugeungieng masyarakat hana lé geuibadat, kon hana geuibadat geupeubuet maksiat lagée geutanyoe. Ét ka jareueng-jareueng geukalon Saidina Ali ureuëng ka lalée, nyan geucok ureuëng gampông lé Saidina Ali u lampôh jeurat geuba. Peubuet geumé u lampôh jeurat, trok u lampôh jeurat, Saidina Ali geupeugah haba ngon ureuëng ka meuninggai. Nyang hebat, keumuliaan geubri lé Allah. Watée Saidina Ali geupeugah haba ngon ureuëng lam lampôh jeurat, watée geujaweueb lé ureuëng dalam liang lahat, deuh ideungoe lé ureuëng mantong udeb inoe i darat. Idroe ku nak meujeuet ku iéleumé nyan, malam nyoe kon inoe kupeugah haba, kuhue droe bandum lampôh jeurat keudeh. Ha, geupeugah haba lé Nek Munah likot moh, nah, nyang meutuwah nyoe, lagée teungku nyan peugah, nyan singoh beungoh göt jiwa kai teuh. Hana tadeungoe, tanyoe hana dok. Kiban keujadian Saidina Ali, dakhalal Ali ala Saidina Ali karamallahu wajhah. Bak saboh uroe Saidina Ali geupeusapat ureuëng gampông geumé bak kuburan nyang na di Madinah. Wa nada, watée ka trok keunan u lampôh jeurat, ureuëng ka abéh meusapat mandum. Saidina Ali geudong bak teungoh-teungoh masyarakat, ureuëng ka abéh meusapat keunan geudong Saidina Ali lam kawan ureuëng ramé-ramé. Peue geukheun lé Saidina Ali? Ha, "Assalamualaikum warahmatullah." Geubri saleuem lé Saidina Ali keu ureuëng nyang na lam lampôh jeurat. Nan toh keu keujadian. Nyan lé geubri saleuem lé Saidina Ali, geujaweueb lé ureuëng lam kubu. "Waalaikumsalam ya Ali karamallahu wajhah." Lam kubu teungku iteubiet su, "Waalaikumsalam hai Saidina Ali." Mai tanyoe meunyoe meunan lam kawan nyan pat tadong. Putéh tapak taplueng, tapike kayue musoh burông. Peue burông ma tieng tatanom nyan. Nang keujeuet kan meunyoe aneuëk hana tabi iéleumé agama, teuh seumanoe kah hana tao seumanoe teuh. Aneuëk droe teuh tieng seumanoe. I luwa keudeh idang keudroe. Jak peungoh-peungoh ureuëng peugah korona keudroe. Geukheun lé ureuëng keu seumanoe ma keu siat. Bék ilong kujeuet. Gohlom itanom teuh ka ikira burông lé aneuëk teuh. Ita péng ita nyoe cula calo ateueh uroe nyoe. Aneuëk teuh hai seumanoe geutanyoe. Meuthon taseumanoe jih, nak meudeh keuneulheueh kai seumanoe sigoe. Nyan geukheun aneuëk duraka. Aneuëk hana seutia. Dong imum manyét geutanyoe, ureuëng laén dong. Nyan susah geutanyoe bak tapeuraya jih, uroe malam tamita péng, tamutang rata sagoe, teunak lé ureuëng rata lungkiek, malée tieb-tieb uroe, gara-gara jih batat, gara-gara iklik lam kawan ramé. Kok brat teungku mak geutanyoe bak geupeutimang geutanyoe, itanyoe teumanyak tapi sama mandum. Kaco Abu Dok. Tajak bak khanduri gob, abéh taboh pingan gob. Boh cupo nyang kutanyong bak droeneuh, droeneuh nyang teukeudi aneuëk miet neukaco, cabui aneuëk miet batat nyan, neujeuet mé bak khanduri. Nak meunapat tapeu-upah tayue jaga siat. Pakon, kan jai teuh. Até tawoe ka ipuwoe glok gob. Tantang tanyoe yue. Dub na hék ma tanyoe, nyan teugeupeuék mato geumé beurangkaho, itanyoe taklik lam mato ubé raya dum meuganggu gob. Ureuëng ingieng ateueh ma geutanyoe han geutanyoe peuseungab pih. Nyoe kon boh. Nyoe ka? Tapi até ka raya, nyang paih na bak campli teuculok lam abai. Dari maya ibriek-briek geutanyoe tak ngon raya mantong ipeususah geutanyoe. Saidina Ali geujak naseuhat masyarakat watée nyan. Watée geubri saleuem lé Saidina Ali dudoe geukheun, "Takhbarunana bi akhbarikum am nakhbirukum?" Hai ureuëng nyang na dalam kuburan, hai hamba Allah, umat Nabi Muhammad nyang ka neuéh dalam lampôh jeurat nyoe, nyoe lôn jak keunoe bak droeneuh na lôn mé rombongan empat. Neucingieng keunoe u darat, na roh aneuëk droeneuh lam kawan. Hai ureuëng nyang na ma geuh na lam lampôh jeurat nyan ka geudikui. Geungieng hana deuh, tapi ureuëng lam kubu geudeubeu. Geutanyong lé Saidina Ali, "Nyoe nyang lôn mé nyoe adalah keuluwarga droeneuh. Neuci peugah bak kamoe siat, takhbirunana bi akhbarikum am nakhbirukum?" Peue kamoe cerita, peue kamoe ceritakan udeb kamoe ilée bak droeneuh ataupun neupeugah persoalan droeneuh bak kamoe? Geutanyong lé Saidina Ali, "Hai ureuëng nyang na lam lampôh jeurat nyoe, peue lôn peugah cerita kamoe bak droeneuh ataupun droeneuh peugah cerita ureuëng droeneuh bak kamoe, supaya kamoe ngat jeuet keu peulajaran?" Geujaweueb ngon, "Fasama'a sautan," maka terdengarlah daripada alam barzakh, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhbarna bima kana ba'dana." Hai Saidina Ali, neuci peugah bak kamoe siat, kiban keujadian dalam donya lheueh hana lé kamoe. Ureuëng lam kubu rupa jih geupeugah, "Bék ilée kamoe peugah ceurita kamoe, hai Ali, neupeugah ceurita ureuëng droeneuh ilée. Peusoalan lam donya pakiban, lheueh kamoe hana lé ka meupinah keunoe, lheueh hana lé kamoe lam donya kiban keujadian dalam donya nyan. Peue teuma nyang ka teujadi dalam donya, neuci peugah bak kamoe." Geujaweueb lé Saidina Ali. Faqala Ali, maka menjawab oleh Ali, "Hai syedara meutuwah nyang na di dalam alam barzakh, amma azwajakum qad tazawwajat." Lôn peugah bak droeneuh hai syedara meutuwah, nyoe droeneuh nyang ka neuéh-éh lam kuburan, meunyoe droeneuh agam beuneuteupeue peurumoh droeneuh ka jimeukawen ngon lakoe laén beuh. Meunyoe droeneuh ureuëng inong, lakoe droeneuh ka jimeukawen ngon ureuëng inong laén beuh. Teungab siat. Ureuëng lam kubu hana geuteupeue seuôt, peurumoh ka jicok gob. Meunyoe jeuet geupeugah droe keu burông, cok uroe nyan geuteungoh geucekak mandum. Meupahék geuh bak geuminta jeulamé jameun. Ha, meunan cit lé ureuëng inong ban geudeungoe lakoe ka jimeukawen laén. Wa amma amwalukum qad qusimat. Péng nyang droeneuh mita uroe-uroe malam ka na. Nyan rata lukiek neujak seutôt péng, neuék u glé, neujak u laôt, neumeukat lam gampông. Cukôp hék droeneuh mita péng, nan teuho ka péng nyan. Lheueh maté droeneuh, malam nujoh, wa amma amwalakum qad qusimat. Semua hartamu telah difaraidkan. Hana lé tinggai ata droeneuh mita. Nyai droeneuh mita cula calo desya ubé raya. Nyang weuek harta droeneuh syedara neuh. Nyang iweuek desya, nyang iweuek harta desya droeneuh mita gét thot ka. Memang meunan ku. Nak meuitem weuek desya-desya kan, nyan yakin dah mita péng. Nyoe kon péng toh jo. Desya tinggai bak droe teuh. Tanyoe tamita péng uroe malam, harta nyan ipeuhabéh lé gob, desya tatanggong jaweueb keu droe teuh. Peue teuma habéh that. Geupeugah lé Saidina Ali, harta droeneuh ka iweuek gob. Man aneuk lôn ho? Wa amma auladakum qad hasaru, qad hasaru fi zumratil yatama. Aneuk droeneuh, hai ureuëng arwah, aneuk droeneuh nyang keubah lam donya, nyoe aneuk droeneuh ka tinggai bak panti asuhan. Nyoe aneuk yatim bunoe-bunoe ka na. Meunyoe deuh tadeungoe, meunyoe tateungoh peugah haba, tajak u lampôh jeurat, tapeugah bak ayah hai. Geutanyong lé ayah hai, aneuk lôn lam kubah, lam lôn kubah lam donya ho. Alah hai syedara meutuwah, geujaweueb lé Saidina Ali. Aneuk droeneuh hana soe tueng lé. Lheueh meuninggai droeneuh uroe nyan, peurumoh droeneuh ka jimeukawen laén. Man aneuk lôn ho? Aneuk droeneuh ka jak kubah bak panti asuhan. Aneuk meutui droeneuh ka jicok, ka geucok lé nèk. Kareuna yah hai ka geujak ho laén. Kiban weueh tanyoe teungku di alam barzakh. Tadeungoe aneuk geutanyoe ka itiek lam panti asuhan. Rumoh na takubah nyang na rumoh. Nyang na rumoh hana bahagia. Peue lom aneuk miet nyang hana sapeue na. Man rumoh lôn nyang ka hék lôn peugöt rumoh nyan ho? Wa ammal bina'ul ladzi syaddaitum faqad sakanu a'duwakum. Rumoh nyang neupeugöt lé droeneuh uroe nyan nyang gohlom glah, nyang gohlom glah péng ngon utôh. Tanyoe teungoh tapeugöt-peugöt rumoh ka meuninggai teuh. Ngon utôh gohlom glah péng, ngon awak sumen gohlom glah péng, ngon toko beusoe gohlom glah péng. Man rumoh nyang lôn peugöt ho, pakon aneuk lôn ka jak duek u panti asuhan? Kareuna rumoh droeneuh ka iduek musoh droeneuh. Droeneuh ka na musoh neujameun. Soe musoh? Ureuëng nyang tathom-thom péng lé geutanyoe. Syedara teuh. Ha, geu ureuëng le péng ngai geu nyang ka geumeupaké ngon syedara, bék roh ureuëng cok pusaka, bék jak u rumoh nyang lakée seudeukah. Peugöt pageue meulimpah manyang, peugöt bék deuh eu lé syedara geuh. Han geubuka-buka pintoe rot. Ha. Nyoe rumoh droeneuh uroe nyoe ka iduek lé musoh droeneuh. Soe duek, hai teuh musoh droeneuh ka jicok. Nyoe rumoh droeneuh ka icok gob. Meunyoe keujadian bak geutanyoe jih po, kaso takredit, sipre kredit. Nyan tamita péng cula calo bak tapula pineung ngon lakoe, teuka muboh pineung, lheueh taphok, teungoh taphok-phok pineung, teungoh taadée-adée pineung ka meuninggai teuh. Untuk tapeuleueh rumoh, kaso gohlom taéh pih. Dudoe lheueh meuninggai tanyoe, lakoe tanyoe geumeukawen ngon ureuëng tak pineung di rumoh tanyoe, hana gitu. Kok sakét até teuh, meunyoe jeuet tapeugöt droe teuh keu burông nyan teungoh iéh nyan tacekak. Alah hanjeuet teuh. Ateueh kaso geutanyoe ka iéh musoh. Ka iéh gob, meunyoe peuet lakoe tanyoe na peurumoh keudua boh ka geupuwoe madu. Meujeuet droe geutanyoe di lam kubu lagée kumoto. Taneuk teungoh, hanjeuet tateungoh. Nyoe persoalan kan keulucu-lucu, biet-biet. Mandum akan teureumpok rasakan. Nyan keujadian haba Saidina Ali ngon ureuëng nyang ka hana lé. Fahadza akhbara ma indana, nyan beurita nyang na bak kamoe, na ci peugah beurita droeneuh pakiban. Dudoe geujaweueb, fa ajaba mait, maka geujaweueb lé ureuëng lam kubu. Qad taharakat akfan, hai Ali, neupeugah that bak aneuëk keuturonan lôn, bak keuluwarga lôn, ija kafan nyang ibi keu lôn hana lé, ka abéh beukah. Wan tasyarat syu'ur, ubena bulée-bulée lôn ka abéh duroh mandum. Wa taqta'at juluduna, ubena kulét-kulét kamoe, ubena tuleueng-tuleueng kamoe ka abéh patah paté aduk. Wa salat ahdak, dan ka abéh jeuet keu laneuh. Alal hududi, wa salat manakhir, dan telah mengalirlah segala lindir-lindir yang bau sangat membusuk. Ma qaddamnahu wajadna. Nyang ka lheueh kamoe deungoe-deungoe baroe jih lam donya. Peue atra nyang ka lheueh kamoe deungoe, rupanya na keujadian brok asoe lam kubu. Ipajoh lé ulat, hana soe peureumeun, kamoe baroe kawöm peulikot. Soe nyang peuingat kamoe geuyue ibadat, kamoe peukabeh. Óh watée na ureuëng peugah bak kamoe baroe jih, neuibadat bék lalée deungon buet maksiat. Hai Ali, neupeugah that bak aneuëk keuturonan lôn, ma qaddamnahu wajadna. Apa saja yang telah kami lakukan di dunia, hari ini kami mendapatkan balasannya. Wa ma khalafnahu hasyarna, nyang hana kamoe peubuet lam donya, uroe nyoe kamoe meunyeusal. Keupeue lom? Tanyoe ka teulah hana taseumayang, tanyoe ka teulah hana tapuasa, tanyoe ka teulah hana tameuseudeukah, hana arti lé. Penyesalan selalu datang terlambat. Wa nahnu murtahinun, kamoe uroe nyoe udeb lam utang, hai Ali. Neupeugah that bak aneuëk lôn, neuyue meudoa beu, neuyue ibadat bak keuluwarga lôn, neuyue hadiah pahala keu lôn. Pakon meunan keuneuk Saidina Ali? Wa kunna murtahinun bi a'malina. Kami hari ini terutang dengan Allah. Lôn na puasa nyang gohlom habéh kukada. Malaikat gak tanyong bak lôn tiep uroe, han ék meukujaweueb pih. Watée hana kujaweueb geupoh lôn. Seumahyang lôn cukup le tinggai. Utang lôn cukup le hana teubayar. Rupanya keuluwarga lôn han item bayeue utang lôn. Uroe nyoe keujadian nyan lôn ka dalam keuadaan beureumasalah. Wahai Ali, neupeugah that bak keuluwarga lôn neuyue bantu lôn. Dikatakan orang bahwa seusunggoh roh ureuëng mukmin ya'tuna kulla yaumin ila sama'i dunya. Kon tiep malam Jumat teungku geuwoe arwah. Seubeunarnya geupeugah, arwah ureuëng mukmin tiep uroe geuwoe u rumoh, geudong timang ngon tampông rumoh. Wa yaqafu bihadza'i buyutihim, berdiri arwah itu bertentangan dengan atap rumahnya. Wa yunadi, dan dia memanggil seluruh manusia yang tinggal dalam rumoh. Kulla wahidin bisautin hazin, mereka memanggil dengan suara yang sangat menyayat hati. Peue atra geukheun lé arwah-arwah nyang na dalam kuburan. Nyoe malam nyoe lôn peuingat lôn keu droe lôn. Lôn peuingat ureuëng droeneuh. Lôn pih ayah lôn ka meuninggai geuwoe bak Allah. Mungken na di antara geutanyoe nyang hana lé ma, hana lé yah. Nan teupeue geukheun lé ma lé yah tanyoe tiep uroe tiep malam. Ya ahli, hai aneuëk meutuwah, wa aqrabi, wahai saudara lôn, wahai keuluwarga lôn, wahai saudara lôn, wa waladi, hai aneuëk lôn. Hai aneuëk lôn nyang tinggai mantong dalam donya. Ya waladi, wahai anakku. Ya man sakanu buyutina. Hai manusia nyang ka kaéh dalam rumoh lôn. Wa labasu siyabana, dai kah ka kapakèk pakaian lôn. Hai bajèe tanyoe, tika maté tanyoe, bajèe tanyoe ka ithok igob. Waqtasamu amwaluna, harta lôn ka abéh ka bagi-bagi lé awak kah. Hal minkum may yadhkuruna, na teuingat keu lôn beuôk? Nyang geutanyong lé arwah. Hai aneuëk meutuwah, na teuingat keu lôn? Nyan ilôn kukumita peue nyang na tinggai teuseumayang, kukeubah keu awak kah, awak kah na teuingat keu lôn. Lôn jameun teuingat ku keu awak kah, meunan keuh mak tanyoe uroe nyoe bak teuingat keu aneuëk. Sakét han tabloe ubat, waji han tajak bak sayang keu aneuëk han sipéng até iweuek. Bak sayang keu aneuëk lé geutanyoe blang han tapeubloe. Na meudeh taneuk jak waji ngat na pahala beuôk treuk. Itanyong lé aneuëk, "Hai mak, meunyo neupeubloe blang nyan awak lôn teungoh teumaté ureuëng droen, putra kujak, ho kujak, putra kupajoh." Bak tapike keu aneuëk kheun lheueh buet tacung takue meutaibadat han tatem. Geukheun lé arwah, "Hai aneuëk meutuwah, na teuingat keu lé awak kah, hal minkum may yadhkuruna? Adakah di antara kalian yang teringat kepada kami? Wa yatafakkaruna, dan ka teumike keu awak nyoe keu kamoe beuôk, fi ghurbatina, dalam keadaan perantauan kami. Wa nahnu, dan sebenarnya kamoe nyoe, hai manusia, hai aneuëk, hai ureuëng nyang mantong udeb, nyoe kamoe nyoe adalah ureuëng nyang éh dalam penjara nyang hana meujan teubiet. Dan kamoe nyoe adalah dalam penjara yang tidak bisa melepaskan kami selama-lamanya. Irhamuna yarhamukumullah. Kasayang hai aneuëk meutuwah keu lôn. Hai syedara meutuwah neusayang keu lôn bacut. Hai syedara meutuwah, neusayang keu aneuk yatim lôn. Meunyoe droeneuh tem sayang keupada keuluwarga lôn, neusayang keu lôn, akan geusayang droeneuh lé Allah. Wala tabkhaluna alaina, bék kapeukriet droe keuhai aneuk keu lôn. Nyan ata nyang kapajoh ikah ata lôn mita, ilôn jameun hana kriet kuagoe keu kah. Ubat kuhan kubloe, pakaian kuhan kubloe, bak kukubah keu kah, pakon kah uroe nyoe kriet keu lôn. Nyan ma teukheun nyang kuhan weueh teuh. Han deuh tadeungoe. Cit pasang até, bék pasang punyueng nyoe, pasang peundengaran até. Ma tanyoe geupeugah na sayang keu lôn. Hai aneuk meutuwah geukheun lé yah na sayang keu lôn, pakon awak kah kapeukriet droe keu lôn. Lôn ka lôn kalakée lé awak kah ka kubi. Hana kusom, hana kupina, hana kumé saho. Óh watée ka keuneuk meuninggai kumandum kujok keu awak kah. Kenapa engkau bakhil terhadap kami? Tabkhulu alaina qabla an tasiru mislana. Hai aneuk meutuwah, bék kapeukriet droe keu lôn. Kareuna droe keuh singoh akan sama lagée lôn cit. Meunyoe kah kapeukriet droe keu lôn, aneuk kah singoh hai tem patéh keu kah, hai sayang keu kah cit. Ya ibadallah, wahai hamba Allah, inna fadlal ladzi fi aidikum, sesungguhnya harta nyang na bak jaroe droeneuh uroe nyoe. Nyoe nyang geupeugah lé ma tanyoe, lé yah tanyoe nyang ka maté. Nyang geupeugah lé nek tanyoe bak geutanyoe. Nyan rumoh nyang kah duek, lampôh nyang kah meulampôh. Lampôh rumoh nyan kon ata kah, ata awak lôn mita. Kucah uteuen jameun, kulét uleue kuduek lôn, ngat na pat kaduek kah. Hai aneuk meutuwah, hana kupeubloe ata nyan. Sesungguhnya karunia Allah nyang na bak jaroe awak kah, kana fi aidina, dilée nyan ata lôn, kareuna ka maté lôn ka kacok lé awak kah. Pakon han kabi keu lôn beu. Meunyoe nyoe kitab tabaca hana item sadar geutanyoe, hana tong peugah lé syedara meutuwah. Ka abéh. Putra kitab man taneuk peugah lom. Putra asoe kitab nyang taneuk naseuhat droe teuh lom. Geukheun lé ma tanyoe lé yah tanyoe. Rumoh kah duek rumoh lôn beuh. Lampôh kah duek lampôh lôn. Nyan harta nyang na bak jaroe kah jameun bak jaroe lôn. Cit kameudoa beubagaih maté lôn kaneuk weuek lé awak kah. Han weueh teuh lagée nyang geukheun lé ma teuh. Nang keujeuet lôn kulakée seudeukah bunoe bak droen kon keu lôn gu. Keu mak neuh. Droeneuh geubri phala, mak teuh geupeuamphon desya lé Allah.